Украинӑран куҫса килнӗ ачасен Чӑваш Енре хӑйсене килте пекех туймалла. Вӗсем ан ютшӑнччӑр никамран та. Ача садне, шкула, университета ыттисемпе пӗр тан ҫӳреччӗр. Ҫавнашкал тӗллев лартнӑччӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш правительстви умне. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсен пӗр ушкӑнне ҫӗнӗ тумпа тивӗҫтерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӑна пахалама кайса килчӗ. Шупашкарти трикотаж фабрики тата ытти предприяти Украинӑран куҫса килнӗ ҫемьесене пулӑшас ӗҫре хӑйӗн тӳпине хыврӗҫ. Пурӗ 60 ача валли шкул тумне ҫӗленӗ. Паян ҫӗнӗ ҫи-пуҫа вӗсем республикӑри экономика министрӗпе Владимир Аврелькинпа хакларӗҫ. Вӗсене ҫӗлесе хатӗрличчен малтан кашни ачана виҫсе йӗркесем хатӗрленӗ. Хӑш-пӗр пикесене халех журналти илӗртӳллӗ сӑнӳкерчӗксенчен уйӑрса пулмасть. Амӑшӗсем те хаваслансах ҫак тумсене пӑхаҫҫӗ. Мӗн тери пуян ҫи-пуҫ тупса пулать Чӑваш Енре. Тумсем ӑшӑ, сивӗ ҫанталӑкра шӑнмастӑн. Тӗсӗсем те кашнин кӑмӑлне кайма тивӗҫ. Тӗттӗм хӗрлӗ тата кӑвак тӗссем ытларах. Ачасен тавракурӑмне аталантарас, ҫӗвӗҫсен ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарас тӗллевпе ятарлӑ экскурси йӗркелерӗҫ. Парнесене тирпейлӗн пакетсене тултарнӑ. Ҫак пуҫарупа килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле 60 ачана пулӑшу кӳнӗ. Паян 12 килнӗччӗ. Варвара шкула ҫӳремест пулин те, пиччӗшӗ чирленипе ун вырӑнне килнӗ. Министр ҫумӗнче тӑма май килнӗшӗн тата ӑна та парне панӑшӑн шутсӑр савӑннӑ. Регина Губайкина, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков, Республика.